Quand tu vas dire que vrai, ami tout tourne, aussi de son métier en tout, parfois. Chantons les vivants, c'est vrai qu'on ressent la peine. Chantons les vivants, mes amis de bon temps. Cullera desde el Paleolítico. Las huellas de la Edad de Piedra han querido demostrar que ya desde el Paleolítico Cullera la debieron de habitar. Las huellas que allí están, los restos son sus raíces, los pueblos ibéricos, los artífices en la montaña del volcán. 25.000 años de historia, incluso en la Edad del Bronce, vivieron en estos montes testigos de su memoria. 5 siglos antes de Cristo, a este pequeño asentamiento, al que llamaron Sicana, por aquella presencia humana en la desembocadura del río, este hecho quedó escrito. Los romanos, en su dominación, los textos son la conclusión, le dieron por nombre Sucro, y aquí se establecieron, perpetuaron su invasión, de su poder se valieron, y en el alto construyeron, formando una nueva ciudad, coronando la montaña. De las torres le llamaban, desde allí el río y el mar vigilaban, tras las defensas que hicieron. Y muchos siglos después vinieron los musulmanes, que habitando estos lugares le llamaron olla aérea. Fue por la deformación de aquella lengua en cuestión que acabó siendo Cullera, que fue gran economía y adelanto social. El castillo construirían, la labranza y regadío que el musulmán traería, comercio, telas y avío. Fue el cantar del mío Cid, y en castellano de buena lid, dio por llamarse Bujera, y perdonadme que insista, que fue el nombre que le dieron llegada la Reconquista. En el texto se representa que con éxito se llevó a cabo en 1240. Tal como la historia es, Cullera fue del dominio del reinado aragonés. En la Edad Media, desdichas, sufridas por los vasallos de esta cristiana villa. Fue tomada la fortaleza por don Pedro de Castilla, por fuerzas a pie y caballos, en las guerras sin razón con don Pedro de Aragón. Dragut, el corsario mercenario y de origen berberisco, a Cullera la hizo cisco, como reza en su sumario. Saqueó el Mediterráneo y en 1550 aquí en Cullera se asienta con todo su poderío. A sus gentes a saquearles alienta. Aquí nos queda su cueva, como dicen sus leyendas, donde guardaban botines de los robos y contiendas. El miedo creció en Cullera y por años quedó vacía. La torre del Mareñet, por proteger de las fechorías, el rey Felipe II, con otras, construiría por defender la costera. Unas rismas del poeta, unos pellizcos de historia, por refrescar la memoria, dormida en la biblioteca. Chantons les vivants, c'est vrai qu'on ressent la peine. Chantons les vivants, mes amis.